nukmani belai kheno uanajak, chwng belai critical situation o tongo Tiprasa rok. Babaisa hinkhe Tiprasa rok baniya rok khaina jaga kwrwi. Tei babaisa hinkhe bo chini bwrwi bwsarok lama hamya bemaro kwlaijak, chwla sikla rok bo bemar hamya kwlaijak. Aboni slai tei kisa laijak rok hinkhe bo tei lama mungsa chaya politics hinwi kubulwi lama hamya o kwlaijak. Hinkhe chwng abono soi sutrang khaina hinkhe chini economic stability tongna nangnai. Tei rang puisa ni twi hal kaham wngthaka hinkhe bororok soi lama o no himna chengo. Hinkhe aboni bagwi no joto Tripura hani takhuk bukhuk song nono koyo, bani o jotono ongkhor baidi. Hinkhe chwng chini tabuk primary economic rubber tongo. O rubber rokno je mansak Tiprasa baniya khainai rok kami kami habwi painai ni wngthung. Tei kaisa kok, a Tiprasa jara rubber grower je kainai rok, borok bo alada bosongni borokno phalya karwi kom lab bai phano, tobo chini borokno phalka hinkhe chwng twrwk twrwk chini bosong twrwk twrwk yaphang yarwng raknai. Hinkhe amorok khel ma khainai. Hinkhe chwng teibo chwng naharmani hinkhe chini bwrwi bwsarok pora paimani yagulo rang puisa kwrwi Agartala ni kami rogo borok phainani muchungjak ya. Baksa ba sohorni tongthok chathok bai kubulwi borok Agartala phaina muchung ya, hinkhe rang puisa ni shortage o borok kwbangma buini baniya phalnok rogo tongo, shopping mall rogo tongo, store rogo tongo, kwbangma lama hamya rogo kubuljagwi thango. Hinkhe chwng aborokno twrwk twrwk aroni karina nangnai. Hinkhe obo chwng abono chwng strike ma khainai je buini dogano tongmani, buini dogan samung khaimani. Nwng abtwi khai buini dogano samung khaikha, nini boyos thangwi tongo, nini energy thangwi tongo, nwng sak sak tei bwchai maya wng thangnai. Nwng tini 10,000, 12,000 nini starting, hinkhe nwng tabuk ano kwbangma bororok question khaio. Ang tabuk 10-12 hajar sara ang choliya hinsa. Hinkhe 10-12 hajar rimaya khe ang kun jaga se thangmaya hinsa. Belai kheno deep a uansukjaknai kok. Khe nwng tini 10-12 hajar bai mangno nwng nini energy no waste khlai tongkha, dogan tongwi tongkha, nwng buphuru bwcha sinai. Nwng zero o back khaino twrwk twrwk nwng self sufficient khe ma bwchanai. Nwng a 10,000, 20,000 aron simi no nwng break khai aro tei kaisa jaga nwng same position o nwng settle wng maya. Borok revenge o ma khaio. Ongko chaya hinkhe abono a ongkono tanwi teisa puilan simi no swiwi ma khaio. Application rok chwng thaisa okhor wrong kha hinkhe abono teisa kwtal khai fresh khai kaham khai ma swio. Chini life bo amo haino chwng revenge ma khainai, puila ni jodi chini chaya wng thangkha, wrong lama thangwi paikha hinkhe chwng teisa back ma khainai. Nangkhai nwng niji nijino refresh khainani, kaham khainani, thik khainani hinkhe kamio thani, buma bupha bai tongdi, friend circle bai tongdi, nogo thangwi nini mind no relax khaidi, tour o phan thangdi, erpore nini life no nwng teisa kwtal khai chengdi. Amo hai khe je mansak tabukni simino norok Tiprajwk rok, Tiprasa chwla rok, buini dogan Agartala, je jaga phano norok Bangalore wngthung, Chennai wngthung, bibhinno jaga jara tongnai rok, norok ha-o kiphilwi phaidi, chini ha, chini o Tiprasa ha belai critical condition o tongo, norok phai oro kuna kuna habwi baniya khaidi, lama o ongkhordi, highway ongkhordi, kha jaga jotoni bagwino. Abo sudu wanjwi bosongni bagwi simiya, norok niji bwkhano rakdi. Ar buino dependency tangdi. Sorkar, political party no dependent tangdi. Niji niji ba bwchanai. 1 taka ni simi no nwng ma chengnai. Amo hai khe se nwng tini twrwk twrwk raknai. Kintu aboni ulo tei kaisa kotor kok hwnkhe chini bai chwng ma chubalainai, team work ma khainai, saichung o swngcharo o ha-o kebo successful wngwi maya. Chwng thansa khai chubamani bisingtwino wngnai. Hingkhe chini chwng nukjago area rogo chini cherai rok belai khe kisa sijak nukjak hinwi chwng chongma rok, hingkhe cherai rok belai politics o kubulo. Politics o tamo khaina nwng, bo tamo khai nwng cholnai o politics hinwi. Nwng aro thangwi percentage chawano, neta ni ukulok ukulok khikrok thangano, kisa misa mwsawano, abai nini nwng basiya. Nini future generation no nwng bo jaga kwlang thangnai ba. Hingkhe abo bagwino vote election phainai, aphuru nwng je neta, montri, je borokno representative no hamjago, nwng bono vote ridi, nini bagwi je borok samung kaham khaio. Abono vote ridi, nini choice, nwng choice khaina nini odhikar tongo. Aro nono kebo buphuru tokhrobo ano vote da nangana abo hinwi maya. Je borokno nwng choice khai abono rwdi. Chwng chini basic, chini economic sustainability chwng abo nangnai. Hingkhe abono ma koyo, chini Tripura hasteo kami kami o chini je resource tongo, rubber tongo, narkar kuwai tongo, tok, pun, mairum maisa je tongmani manwi khwnwi rokno buini bosongni borokno phalya karwi nijini bosongni no borokno no phalkhai chwng twrwk twrwk kanai. Buini bosongni borokno phalkha hingkhai chwng teibo kwlwgwi thangnai. Hingkhe abo bagwi norok Tiprasa, Tiprasa dopha, dopha hinwi chwng je hinlaimani abo meaningless. Abono nwng bujina hinkhe practical ma khainai. Aboni bagwino nwng nini borokno, nini jaiti gusti, nini bai bono nwng ma hamjaknai. Nangkha hinkhe kok thanda bai mijaj tungya karwi, nijino torjaya karwi, kisa nijino tola khiklaiwi, joto baino miliwi paran borokno hadi chwng mwtwi kaisa kam khailaiya. Nonga area rogo rubber rok painai kwrwi hinkhe chwng alada bosongni borokno se ma phalo hinkhe ba norok bai norokno phalnai borok rokno miliwi kaisa mahajon swnam mano. License khainani tongo, rubber board o thani online khlaidi. Nangkha hinkhe se ani organization tongo khairinai. Ani organization no kwbangma rubber license ni bagwi ang pending khai tono, karon tangwi himale organization no stability tei training purpose o bongno ang bongno kasui tongra kha, hinkhe bongno dakti no organization complete wngmani pore bongno train khlaiwi bazaro tikhlai rwnai. Hinkhe anoro kwbangma no borok license rokni bagwi sajak. Hinkhe license rok khaimano, wngwi mano, hinkhe training skill ni bagwi ani Tripura hao tabuk tinta organization actively samung tang tongo. Aboni bisingtwi 97 organization tongo. Abo pura Tiprasa protection ni bagwi. Hinkhe Tiprasa area rogo corruption wngkha hinkhe chini kaisa tongo enforcement, kaisa team tongo, bono complain khaikha hinkhe chwng aboni bagwi initiative nanai, montri neta para rogo kebo corruption khai tongo hinkhe abo Tiprasa protection enforcement hinwi kaisa tongo, team tongo, abono complain khaimano, hinkhe norok Highway Safety Organization tongo ani, abo Tiprasa rok highway o jaga chaya, jut chaya jaga rogo kwchai tongkha, hinkhe norok chwngno message yakardi, kiriwo omo lama chwng bahai khe par wngnai khe chwng track khlai, nini uklok bwsang Tiprasa ni koita gari tong chwng track khlai nono safety khe aroni chwng nono tubui phai mano. Amo hai kheno usakni Mohanpur ni kaisa chini dara, da Sukesh, hwnkhe chini NGO ni Sumon, bo thangwi bono safety khai tikhlai tubukha. Sumon no belai kheno hambai, bo belai sahos khlai aborokno twi phaikha. Hwnkhe amo hai kheno chwng Tripura ni kwbangma highway rogo chini borok rok cholnai rokno chwng amo hai khe safeguard khlainani bagwi chwng chaitogwi tongo. Hinkhe abono norok jotono thansa khai samung khlaidi. Hinkhe chini oro Maharaja Bir Bikram Manikya Square, Baithangni Sal Foundation Organization ani, aboni ang founder ang. Hinkhe amo hai khe chwng ani life o ang 17 ta bazar establish khaikha. Hinkhe mo tabuk 17 number, aboni swkang Don Bosco 2005 o, abo 2005 o abo establish khaikha. Abo a hatini bumung khe Salnangchak Hati, Kokborok bai. Abo SDO Chumuni Nandanagar, aron simi Dongoi restaurant jora sini abo bazar. Hinkhe abono ulo 2005 no AD Nagar, abo khai eko Kwthar Hati hinwi chwng aboni bumung narakha. 2000 abo 5 no abono chwng ang abono founded khaikha, establish khaikha. Oboi Nagar 2006 o abo khai Thanglaisu Hati hinwi abo bumung narakjak, Oboi Nagar bridge. Hinkhe abo kaisa, hinkhe chwng tabuk chini project tongo, Oboi Nagar bridge ni simi Liksumuni bridge jora. Chwng aro Tiprasa rokno o nodi ni simi piling khlaiwi tubui modern heritage market hinwi, Agartala modern heritage market hinwi chwng kaisa project implement khaina thangwi tongo. Aboni stakeholder, tribal department, RD rok bo kok salai tongo. 100 koti ni bisingo no aro chini borokno 500 jona borokno rehabilitate khainani, bekar, unemployed youths tei para kamini kwrwi borok rokno mwkhwtwng aro maisa tei nini o chuak maikham kamini je chini rice beer aborokno chwng aro release khainani chwng chaitogwi tongo, abono jate sorkari babe abono chwng jate license riwi borok rok para kami rogo chuak rok bogwi chuak murwi tei rice beer chwng nugo Arunachal rogo bongni rice beer flight o se entitled, flight o 500 taka hinkhe chini borok rok abo phalka hinkhe o para kami rogo ram jatri jat beer rok abo komi thanai hinkhe ruk suk bo chwng kominai Hwnkhe chini economy bo tiksa uplift wngnai. Khe chuak nwngma to chwng thamugwi maya, hwnkhe nwngkha hwnkhe ba Tiprasa ni no nwngthung, borokno niji niji economy recycle wngwi tongo, nijini jaga no tongrwk tongo. Hwnkhe amorokno chwng twrwk twrwk khlai thang tongo. Ani organization ni kaisa part customary law swikha chwng, Tiprasa customary law, Kaipeng, Hala, Molsom, Bongser, Rupini, hwnkhe Debbarma, Jamatia, joto mili cha Tiprasa Kokborok sanai je community, abono twi chwng kaisa perfect kaisa customary law swnamkha. Abo chwng governor no direct dakti no rohornai, tei assembly rohornai, tei ADC rohornai. Chwng abo complete khaikha. Ang nije personally no abono swikha, Tiprasa customary law. Aro nini sikok khai bongni tam sajaknai, ba buini bihik rok bai tongkhai bahai khe sajaknai, hwnkhe chini rights protection tamo wngnai, chwng bahai khe chini justice rinai kami rogo, chini hamya corruption khai tongo, neta gundagiri khai tongo, hwnkhe para rogo gunda khaimani, hamya chaya khaimani, tei chini dormo, chini ritual, chini chwng tamno mani, aborokno bebak no twi chini protection khainani bagwi chini customary law chwng complete khaikha, dakti no submit khainai. Hwnkhe amo, abo hai khe chini 100 ta ani NGO organization tongo actively. November ni simi chwng abo release khainai, November o tei 20 ta organization chwng tikhlai rwnai. Tabuk tinta organization chwng run khai tongo. Hwnkhe November o tei 20 ta, hwnkhe 23 ta. December ni pore 1 tarik 2025 ni simi khe 100 ta organization actively Tripura hao samung tangnai. Hwnkhe chwng tabuk simi sai tongo Tripura hao norok percentage rok chanai, jara neta peta rok, para rogo kami khai tongnai, norok amorok ta khlai di, ta hwnkhe chini development slow wngwi thango, bridge rok hamya wngnai, lama hamya wngnai, norok contractor no kunu sai manglak, ta hwnkhe norok niji se percentage chai tongo hwnkhe, hwnkhe amo bagwi norok percentage chaya karwi alternative tamo? Tripura ni chwng neta rok bai joto miliwi chwng tender rok ma nanai, niji niji samung ma khainai. Erpore jara tender rok nanani borok khlai maliya, bo chwng bono chubanai, rang puisa rok miliwi chwng chubanai, hari chwng Tiprasa ni bai samung khai tongkhe chwng thansa khai tangwi samung khai maya ba, wngnai ba, are nwng Tiprasa ni hamjak khe nwng tang bono help khai maya wngnai ba, chwng thansa khe na abo khai 10-15 jona mili khoroksa borokno bebsa tisai rinai, ang oro apni no khai tongo Maharaja Bir Bikram Manikya Square o. 15 jona thani 1000, 1000 rang nakhai, khoroksano 15,000 rang rikha. Bo kaisa digo cha dokan kaisa chengkha. Apni kheno chwng khai tongo. Contractor bo chwng jara rang kisa kisa ma tongnai bongno ek loge khoroksano khlai rinai. Hwnkhe jara je contract khaiya, hwnkhe bono dokan nani sep sap chwng khlai mannai. Highway rogo chwng kwbangma ang ta kaisa oro initiative khai tongo. Ko rural, Transforming Tribal Rural India Initiative. Abo kaisa ani project je kami rogo, chini tribal area rogo chwng bahai khe transform khaina, changes tubunani. Kaisa uanama sincha change development tunani. Abo India ni rural Tiprasa area, hinwi mane tribal area. Hwnkhe a initiative bai chwng through rehabilitation, income generation program, unemployment, tribal youths and poor villagers. Tam khai chwng kwbangma khaja, khajaga mane nwng abo kebono swkang bariano land allotment ba atwi khe rimaya. Khajaga o je borok swkang occupy khai khe capture khai abo boni no. Abo sara world wide no. Abo sudu Tripura ni kok ya. Sara world no amtwi khai choli tongo. Hwnkhe nwng khai nini ha o tongwi, nini jaga o tongo, mo kha jaga. Abo naimaya, nono sabo wngko rights, amtwi lurok phwrwng. Parani albainai porjonto sabo mo khas. Amswk khe nongno law pori rohorkha ba Tiprasa rokno. Kha jaga, nwng occupy khaidi, abo nini wngkha. Government ulo tam khaina khaiya, aboni bagwi to nini organization tongo. Protection ni bagwi nini customary law tongnai, nini organization tongnai, political surveillance tongnai. Uanana kwrwi, nini tabuk nwng income nango, lama phaina nangnai, kam khaidi, dugan di, chadi. Nini life no survive khaidi, self sufficient khaidi. Tini oro koyekjon no swngmani agi khoksa income kwrwi, o cherai rokno swngmani tabuk narka phalwi borok dino 1.5-2 hajar income o kaham. Uswkango 24,000 income wngkha, 600 ta narka da phalkha, char jona oi. Kaham le, 24,000 hwnkhe bono jono 6,000 khe income wngkha. Kaham le, amo hai khe tok bahan dogan nai chini kisu dino 2,000 rok khe income wng tongo bini. Bo age kisa misa ayang ayang samung khai tongmani hwnkhe da kisu belai borok kaham generated. dynamic, bono lama se phunukna nango. Tiprasano lama phunukha hwnkhe bo kaham lama no himnai. Abono kaham lama chwng choose khaina nangnai. Hinkhe jara leaders rok, borok bo onek train person wngna nango. Lama no soi lama phunukna hinkhe nije nije sak sak train person wngna nangnai. Abono norok jotono baniya khaidi, buini dukan ta tongdi, ar Tiprasa area o joto resource tongman abono Tiprasa no phaldi, niji niji baniya khailaidi. Hinkhe chwng niji niji no paikari rok bo ma rwlainai, Agartala ni masa musu paikari phallaidi. Ar norok bisi ta twijak di buini bosong rok no, bujikha da? Norok belai siplai bini ate kom mano, bini amtwi atwi khe wngya. Atwi khe bwtwi khe chwng survive khainai ba? Norok Tiprasa thani ma painai, lik chumuni wngthung, Tripura ni je kunu jaga wngthung, Tiprasa ni dukano first preference. Hinkhe se nwng Tiprasa no hamjago. Ang tini swk jora 25 bosor wanjwini dukano manwi chaya. Wanjwini dukan manwi buphuru cha, rang kwrwi kha, baki nana nango, aphuru simi se ang wanjwini dukano chao, oro rang rwi ribo. Kintu ang rang puisa tongsak, ang Tiprasani dukano ang, eko Tiprasani dukan sara ani 25 bosoro ang manwi paiya. Ang alu chaya, wansani dukan phan nangya. Kunu babe phano ang wansano rang rwna se nangya, baso ang rang kwrwi kai phaio. Hwnkhe abo ani kaisa challenge, norok bo amtwi khe ma khainai. Norok bo amtwi khe ma khainai, nijino challenge swnam mananai. Kaisa example wng phunuk rwna nangnai. Norok Tiprasano change khaina hwnkhe niji niji chuwak nwngkhai nwng bor chuwak no ta nwngdi hinbo saimanglak kha. Nwng tomung hamya tongkha buino tomung hamya tangwi tong hin saimanglak kha. Example ma wngnai norok Tiprasano ang hai khe norok bo khlai phunuk di ta. Ang 25 bosor wanjwini dukano manwi pai chajabaiya. Proof kwrwi ani life o. Wanjwini dukan je manwi paijak kha proof kwrwi, je dino manwi dukan ki thana nanga na aphuru nwng ma saimannai, mo phunan thani rang kwrwi kha. Abo hai khe norok bo twrwk twrwk, norok hamjak di, Tiprasa area no pai di, Tiprasa ni dukan no pai di, lik chumuni wngthung, para, para wngthung, sohor wngthung, je kunu jaga Tiprasa ni dukan no norok manwi pai di, Tiprasa no no phal di. Norok o para para rogo narka dab rok jatra jat rubber rok abo suru Tiprasa no phal di. Tiprasa baniya khainai ongkhornai. Norok ni bising norok khainai ba ongkhor di. Ar Tiprasa rok jodi no alada bosong no phalka, Tiprasa no phaliya hwnkhe ano complain khai di. Aboni bagwi kwrak action nanai, kwrak action. Rubber phalnai Tiprasa rok norok khwnai narak di, abo customary law khaijak. Norok Tiprasa jodi painai a area tongo, Tiprasa no phalya kwrwi kubuni bosongni borokno phalka hwnkhe nokni bagwi majra kwrak wngnai. Ani khunju phaikha mane no nwng nono protection kebo rwnai tonglak. Aboni bagwi no norok Tiprasa banchinani bagwi, nok banchinani bagwi se ang oro sai tongo. Nwng niji banchinani bagwi se sai tongo. Aboni bagwi no buji di, sak sakno rutugwi nai di. Chwng ta party sati himwi wngya. Party khainai khai tong tong. Vote ni jora vote sin di. Abo bai wngliya. Chwng thansa chwngna nango. Wanjwi rokno party himma khana kha. Borok tini CPM, khana Congress, hwnwi BJP. Borok nono buna toknani gundagiri phunukna phuru simi se party o habo. Hwnkhe nwng le chini borok bai gundagiri khainani bagwi ego party hin. Amtwi rok tang di, party jajam jak khai di, peacefully tong di, bebsa ma khailainai. Bebsa phwrwngnai norokno anoro phai di, anoro phai di. Ang 103ta desh guriwi research khaijak. Tiprasano bahai khe phiyoknani o situation o, oroni condition o, dominant society ni. Abo ang study khaijak. Abo ang jodi no abono research khai university rok rikha hwnkhe paanch soita doctorate mankhamu. Kintu abo rijak maya. Abo to confidential jinis, ani borokno bo bahai khe mwthangna, ani thani se confident ma tongo. Aswkno nokno khulumkha jotono, kisa norok joto wansuk di, tini simi wansuk di. Ar Tiprasa bwrwi cherai joto buini dukan rok tongnai rok joto norok phaibai de. Ano swngpai norok tam khainani. Ang nono chakri rwnai. Koti koti chakri ang norok kaisa koti chakri nokno ang kwbangma ja cha phalma khe chakri ya, nok buini thani muni si tong bwlasa. Cha phalai nwng dino 500 income khaikhe 1000 income abo chakri ya. TCS abo khe nokar ya diba? Chwng bono tax riwi se o TCS rok beton man tongo, SDM rok beton man tongo, bo khe nokar ya de? Ha? Niji niji self wng di. Self dependence wng di. Niji niji self stable ma khainai. Self sufficient ma wngnai. Norok niji niji income khai di. Lachina kok kwrwi. Ang rogo Thailand rogo bwrwi naithok naithok norok khai to oro hwnkhe abo bahan se kulok kulok aswk bwrwi naithok khai. Chwla bai riphrik jak mano. Thailand rogo bwrwi naithok naithok. Maya wngko restaurant khlai tongo, lama manwi phal tongo, mwkhwtwng phal tongo. Nai di thangwi. Jammu Kashmir o thani bwrwi naithok bai mani, niko apple hai wngwi tongo. Kerosene rwphaio ano, kerosene rok phalwi tongo. Norok khai tang maya ba? Ha? Norok oro din nijino so daily naiki, daily naiki. Norok Tiprasa, niko 6 lakh bwrwi tongo joto de naiki wng thangbai khe ba? Amtwi khe de wngno ba? Tamo aswk norok naiki wngna nangkha ba? Naiki chwng chini society approval diya khe nwng kunu dino naiki wngya. Naiki tam bagwi nang ba? Economically chwng jokhon uplift wng thangkha, a position o sokha, chwng entertain khainani kaisa position o sokha. Aphuru se entertain ni bagwi borok nango hwnwi chwng chong bwle. Chwng tabuk entertain khaina time da? Norok naiki chari naiki wnglai tong, nayek chari nayek. Ha? Mai mungsa nwng mai mungsa ba? O naiki nwng mai de mungsa kha ba? Nwng bo mai mungsa ya na bwle? Tamni naiki wngna boro? Dugan rwdi, kam khaidi, wngkodi, niji niji no aswk khai kotor khai ta phunukdi, phunukna nangya. Ang norokno jotono sinio, Tripura hao jotono ang sinio. Individually, ani aswk ta organization tongo, nini backbone, nini bongsogoto jotono ang naharwi mano porichoi. Ani aswk khe Tripura hao organization tongo. Aboni bagwino power phunukya karwi, nijino chikon khlaiwi, isolated khlaiwi, humble khlaiwi samung jotono cheng. Aswkno hambai, bisi kok saliya norok abono no kaham khe bwkhao nawi norok bwskangni samung tangdi. Chwng dakti dakti no Agartala rogo kotor kotor project chengnai chini Tiprasani bagwi. Maharaja Bir Bikram Manikya no ekta modern high tech city, world bai kaisa takko rimani jat city chwng swnamnai. Anyhow, oro chwng government no 1 inch phano jaga acquire khainani bagwi riya. Ani NGO oro place wngnai, government se chwng bai acquire khaijaknai. Aboni bagwi nokni phan nango, nokni chubachu nango, joto TCS, intellectual, organization, je Tiprasa paiphal khainai, baniya khainai, tei para kamirok, siya, sinai, jotoni nokni chubachu mankhai, chwng bobishoto aguk mannai. Chwng thansa. Ani mung Doctor Biswajit Debbarma, Baithangni Sal Foundation ni founder president, ani organization ni tola 100 ta organization tongo. Abo Baithangni Sal Foundation ni khai mother organization. Aswkno hambai. Khulumkha.